Hih bang hun hoih hun manpha hong pia Topa Pasian min i phat masa hi. A masa in Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Johan a lian 9, a neu 36 pan 38. Amah in amah ka up theih nadingin amah kua ahi hiam? a ci hi. Jesu in amah na mu khin a, nang tawh a kiho mipa ahi hi, a cih ciangin amah in, Topa aw, ka hong um hi, ci-in Jesu a bia hi. Johan a lian 9 i sim tak ciangin ah Topa Jesu in pianpih mittaw mi khat a damsakna thu i mu hi. A neu 1 panin simsuk hi lehang, Topa Jesu le a nungzuite hong pai in ah lampi ah pianpih mittaw mi khat hong mu uh hi. Tua leh a nungzuite in, Sia aw, hih pa a mittawtna ama mawhna hang ahi hiam? Ahih kei leh a nu le pa ii mawhna hang ahi hiam? ci-in ah Topa Jesu hong dong uh hi. Tua ciang Topa Jesu in a mittawtna pen ama mawhna le a nu le a pate ii mawhna hang hi lo hi. Ama tungah Pasian vangliatna a kilat theih nadingin a mit a taw ahi hi, ci-in ah hong dawng hi. Hi in ah tua khit ciangin ah Topa Jesu in leilakah a cilsia in buannawi bawl a, a mipa mit ah tua buannawi a nuh kawmin, Siloam bual ah na mai va phiat in, ci-in sawl hi. Va sawl in ah tua mittawpa zong va pai hi. A va pai ciangin khuamu theisa in hong pai kik hi cih i mu thei hi. Hi in ah Lai Siangtho i sim ciangin ah Topa Jesu i lungdamna thute sung diakdiak ah Topa Jesu in mi khatpeuh a damsak ciang hi ta leh, cina luna khatpeuh a damsak ciang, misi khatpeuh a thawhsak ciang ahi zongin ah, na khat peuhpeuh a sep ciangin ah thunua tam nawn khol lo hi mah ta se leh, hih Johan a lian 9-na sunga pianpih mittawpa hong damsak tak ciangin ah a damna tawh man ziau lo in ah thunua saupi tak hong om lai hi cih i mu thei hi. Mittawtna panin ah khuamu in hong dam tak ciangin ah a veng le paamte ii lunglutna hi ta leh, Farisee-te ii thudotna ahi zong, Judah ulian makaite ii a thudotnate, a thusitnate ahi zongin ah thuak mahmah hi. A veng le paamte bangin pen, nang nidanga lamgei a khutdawh ngen a, a tutu pen mah hi lo na hiam, ci a kipan. Tua ciangin ah Farisee-te bang hi leh, koi dana khuamu na hiam? Kua in hong damsak hi hiam? Koi bangin ah hong damsak a hiam, ci a kipan. Tua ciang Judah uliante bang hi leh, hong damsakpa kua hiam, ci a kipan. Thukham palsat hi. Sabbath ni-a mi damsak cih pen thukham palsat hi mah hi lo a hiam, ci a kipan ze-etna tuamtuam, thukawi dotna, thusia zonna tuamtuam pen hih mittaw ngeipa in hong thuak to hi cih kimu thei hi. Bangbang thukawi dotnate ahi zong, thusitna, thudotna tuamtuamte a tuak zongin ah amah pen mantakin ah dawngin ah, kei pen tua mipa mah hi ing. Jesu a kici mi khat in a cil tawh buan bawlin ka mitte hong nuhsak a, Siloam bual ah pai in, na mai va phiat in hong ci-in ah, ka mai ka va phiat leh khua a mu thei kik hing, cih dana kipan a dam dante, a damsakpa ii thu a mai theihna ciangciangte, imgen om lo leh thuman leh siangtakin ah dawng ciatciat hi cih kimu thei hi. Tua bangin ah Topa Jesu a langbawl Judah uliante le a Topa Jesu i mawhna a kawi zonzon Farisee-te mai-ah ama i a khua muh dante ahi zong, a damsakpa i damsak dante ahi zongin ah, hangsan takin ah, mantak le siangtakin pulakin a gen ciangin ah Judah makaite, Judah uliante in ah tua kikhopna panin ah hawlkhia uh hi cih i mu thei hi. Hih mittaw ngeipa a kihawlkhiatna thu Topa Jesu in a zak tak ciangin ah, a muh phetin ah, tua mittaw ngeipa kiangah dotna khat dong hi. Mihing Tapa na um hiam? Ci-in dong hi. A taktakin bel hih dotna sangin ah a dang dotna zong dong leh a kilawm om kha thei mah ding. Na tuahkhak thute a haksa lua hiam cih a kipan Farisee-te ahi zong, Judah uliante khawng in hong bawl sia lua hiam cih a kipan ahi zong, thu hopih masak nading thu dang tuamtuam om kha thei mah ding hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in a kimuh phet un ah, mihing Tapa na um hiam? Ci-in dong ziau hi. Tua ciangin ah dena i sim tua mipa in ah, amah ka up theih nadingin amah kua ahi hiam? Ci-in Topa Jesu kiangah dong kik hi. Topa Jesu in, amah na mu khin a, nang tawh a kiho mipa ahi hi, a cih ciangin ah tua mittawpa in, Topa aw, ka hong um hi, ci-in Jesu a bia hi. Hih lai mun santakah i lungngaih dingin ah mittawtna pana a dam tung, khua a mu tung mi khat a dingin bel Topa Jesu a thei lo a veng a pamte thudotnate hi taleh, Topa Jesu mawhna a zon nop man uh a, mawhna a zongzong Farisee-te thudotnate ahi zong, Topa Jesu a langbawl nop man uh a, Judah uliante i nopnehna cihte a kipan thuak to ding cih pen thu baih vet lo hi. Ahi hangin ah tua teng khempeuh a kantan zawh ciangin ah Pasian vangliatna hong kilang takpi hi. Hi-in ah a lian 9 a patna lama a nungzuite in a dotna uh Topa Jesu in a dawnna mah bangin ah hih mittawpa i mawhna lah hi lo, a nu le pa i mawhna lah hi lo a, ama tungah Pasian vangliatna a kilat theih nadinga a mittaw hi a cih mah bangin ah hih mittawpa tungah Pasian vangliatna hong kilang takpi hi cih i mu thei hi. Topa Jesu in pen hih mittawpa mitkhua a mu kik ziau ding beka zong a damsak hi lo-in ah amah a up theih nading, Jesu a up theih nading, a biak theih nadingin zong a deih ahi hi cih i mu thei hi. Mittawpa pen mitkhua musakin tua ci koih ziau in mansak le zong hi thei. Hi mah ta se leh Topa Jesu in amah a up theih nading, a biak theih nading dong lamlakin ah amah a makaihna thu hih lai mun santakah i mu thei hi. Tua hi-in ah ei zong i nuntakna ah haksatna khat peuhpeuh i tuak ciangin ah Jesu mah i mitsuan tawntung ding thupi sa ing. I phutkhak haksatnate hangin zong Pasian vangliatna i muh theih nading zong hi thei a, tawntung nuntakna i ngah nading zong na hi thei gige hi.